Bone, do mi ludas denove Train Valley. Hodiaŭ mi iras al Italio. Kaj mi devas enspezi sufiĉe da mono, mi devas ne havi train koliziojn. Kaj mi devas eviti ke trajno alvenu al la malĝusta stacio. Oh, okay, do ŝajne mi havas grandan monton en la mezo. Unu estas nur du stacioj. Do mi faru simplan konekton inter tiuj du. Jen. Kaj mi povas jam sendi la unuan trajnon. Do, okej, do tiuj du jam estas pretaj je la komenco. Oni mi nur devas eviti kelkajn aferojn. Kaj mi devas enspezi sufiĉe da mono, tio estas sufiĉe simpla. Do verŝajne... ĉu estas... Mi pensas ke eĉ ne estas maniero por iri super tiu monto tie. Do verŝajne ĉiu trajno devas pasi super tiu ponto, do tio povas esti iom problema. Do mi devas kiel eble plej rapide havi diversajn vojojn de tiu ponto en diversaj direktoj. Okej, do mi devas atendi ĝis mi povas sendi ĉi tiun trajnon. Ancora questa salita ti è di mille vissendi di un fatto. Ok, do mi povas provi... momenton, jen. Yes. Do, kiel le plej rapide post la ponto, la voglio iras al alia directo. Ja, yeah, viam povas iri. Ok, bone. Mi supposo che tiu crom celo automate ocasos. Do espereble mi ne devas multe zorgi pri tio kaj mi nur devas atenti la ludon mem. Jes, poste mi povas iri en alia direkto tuj tie. Mi devas detrui kelkajn arbojn pro tio, sed tio ne estas tro granda problemo. Do mi ja volas havi rektan konekton inter tiuj du, mi supozas. Do mi faru tion post tiuj du trajnoj preterpasis. Do jen. Jes, tio funkcias. Do iru. Do mi ne devas agordi ĉi tiun, ĉar estas nur unu vojo kiam la trajno venas de ĉi tie. Do mi ne devas zorgi pri tio, kaj mi simple povas sendi tiun. Eble mi devas halti ĉi tiun trajnon iomete. Jes, atendu iomete. Do nur kiam li venas de direkto kie estas du ebloj. Oh, estas dua ponto fakte. Ups, ne. Jen, okej. Okay. Iru. do eble tio estis eraro fakte, mi devas... Nu, mi pripensu tion poste. Vi jam povas iri. Do nun estas ruĝa. Mi supposas ke mi ĉie okaze iri iom tiel kaj jen mi iru al la jes al la flava stacio. Ĉu mi povas jen? Okej, do vi iras al la verda. Ĉu mi povas fakte... Oh, mi povas fari tion. Okej, do ne estas problemo. Do vi iru al la verda jen tiel. No, tio ne gravas. Vi iru al la ruĝa. Ruĝa povas esti, estas la sama vojo, fakte, do mi devas atendi. Vi povas iri al la blua dumtempe. Okej. Do mi supozas, ke mi atendu ĝis... Mi atendu ambaŭ trajnojn. Ah, tiu povas iri al la verda, sed... Ne, mi plej bone estas se mi atendu. Mi povas havi alian trajnon, mi pensas. Oh, nu estas purpura stacio ĉi tie. Jen. Okej. Nu, okej. Bone, vi iru al la verda kaj vi iru al la ruĝa. Mi esperas ke vi estos for ĝustatempe. Ruĝa, jes, iru. Mi atentu kelkajn aferojn. Jes, atendu. Jen, kaj iru. Kaj nun estas tiuj du trajnoj.
atentu. Kaj iru, kaj nun mi devas pripensi ĉi tiun vojon al la purpura, do mi povas iri ĉi tie kaj poste eble jen. Ok, mi pensas ke tio funkcias, do iru. Tiel, tiel, jes, jen. Ok, kaj tiu devas iri al la flava, tio jam funkcias, se mi devas atendi iomete, kaj vi povas iri al la blua dume. Alla rugia de tie, anca tio piam eblas. Ah, mi devas attendi gis tiu preterpassis. Ove! Bone. Ove, ok, do. Mi devas reiri iomete. Alla rugia, jen, iru. Vai, attendu. Jen, iru tiel. Ok, vi povu atendi tie. Ove, mi havas kelkajn problemojn, kaj jam estas alia stacio. Mi pensas, ke estas tro da kelkaj problemoj. Ok, do vi atendu tie. Jen. Ankoraŭ ne alvenis. Do vi povas iri al la flava? Jes, tio ja eblas. Do, kiam tiu preterpasis, mi povas denove sendi tiun. Dume eble mi povas konstrui ĉi tiun fervojon. Ha? Ĉu ili estas tro proksimaj? Ah, mi jam... Ah, ve. Ĉu mi simple daŭrigu? Mi supozas, jes. Mi povas... Oh! Tiu jam volas iri... Ne, tio estas la purpura. Mi pensis, ke estas verda, pro tio, ke... Oh, ve... Estas verda koloro tie... Oh, ve... Tur... Oh, okej. Do, tio... Tio... Mi fuŝis tion. Do, mi supozas, ke mi ja devas rekomenci, ĉu ne? Do, tiu volas iri al la purpura. Sed ne eblas, ĉar estas tiu trajno. Jes, tro la afero iras malĝuste. Do, mi supozas, ke mi... Provu denove.